Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala ta'ala aidan innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pertama dan utama ulun menyampaikan ribuan terima kasih kepada sampian yang membawa acara pada malam hari ini, yang memberikan waktu kesempatan kepada diri ulun pribadi untuk menyampaikan tausiah agama pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah membalas segala kebaikan sampian. Kemudian yang ulun hormati dan ulun muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tatuha masyarakat, para RT, mana RT? Semangat dalam kalau lah, yalah. Nah kita sekampung aja Pak. Ulun di semangat dalam juga, ulun di semangat dalam. Ya asalnya baparakan lawan sidin nih, kayak aja. Ulun di kompleks Sejadah. Okay. Kemudian yang ulun hormati dan ulun muliakan para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Kemudian sama-sama kita hormati, kita muliakan qari kita Ustadz Hasan Maulana yang sudah membacakan ayat suci Al-Quran yang menjadi sebab kita mudah-mudahan dengan berkah mendengarkan Al-Quran tadi, mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kepada sidin yang membaca, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, yaitu rombongan grup Maulid Al-Habsyi yang datang dari Anjir. Wah jauh, naik jembatan dok. Yaitu grup Maulid Al-Khair. Baik terus dok. Ya Allah. Nah mudah-mudahan sampian juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kita hormati, kita muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang mungkin tidak bisa hadir di tempat ini. Mudah-mudahan kita semua pada malam hari ini berkah kita berkumpul, mudah-mudahan
Allah mencurahkan rahmat yang luas kepada kita. Hadirin hadirat jamaah peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terima kasih ulun sampaikan yang sebesar-besarnya terkhusus kepada panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Langgar Musalla Darul Al-Mukarramah. Mudah-mudahan ulun kira masjid tadi guru ulun kira masjid tadi. Mudah-mudahan ini bisa jadi masjid kira. Nggih. Karena ulun lihat di mana? Nurul Iman As-Sabirin itu bilang hibak dah ya kalau lah. Nah, jaka ibadat diulah masjid sini ada Bapak. Di sana jajar 4 sudah ya kalau lah. Wira Bakti, kemudian Persada Baru, ada juga masjid situ. Nah, mudah-mudahan ini menjadi masjid kena. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita kembali bersama-sama untuk memfokuskan niat kita, meluruskan niat kita, hati kita. Mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini kita berkumpul di tempat yang mulia ini tidak lain dan tidak bukan adalah karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Taufik dan hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, alhamdulillahirabbil alamin. Jika kada diberi hidayah pertolongan oleh Allah, kita kada kawa kamari berkumpul. Nah, kemudian tidak kalah pentingnya juga yang kita syukuri adalah kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat iman di dalam hati kita. Karena dengan nikmat iman ini kita dari rumah kita menuju musalla ini dengan tujuan kita membesarkan, memuliakan suatu peristiwa yang terjadi kepada kekasih Allah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita diberi iman oleh Allah sehingga kita percaya dengan kejadian Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian alhamdulillah juga kita diberi nikmat oleh Allah, nikmat sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah barakat kita sehat, kawan kita hadir berkumpul semacam ini memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita diberikan oleh Allah umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkah kita diberi umur oleh Allah, roh kita masih ada di batang tubuh kita. Alhamdulillah kita bisa untuk hadir berkumpul berjamaah di tempat ini. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, barakah kita berkumpul bermajlis memperingati Isra Mi'raj pada malam hari ini. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik dosa yang kita sengaja atau yang tidak kita sengaja. Dosa besar, dosa kecil, kemudian dosa nang di zahir dan di batin. Mudah-mudahan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemberi syafaat nantinya pada hari kiamat, dan juga kepada seluruh keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudahan barakat salawat yang kita baca tadi, mudah-mudahan ini menjadi modal kita
untuk mendapatkan cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkhusus kita memohon mudah-mudahan di hari kiamat nanti tidak ada seorang nabi dan rasul yang berdiri memberikan syafaat kepada umatnya selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Minta halal, minta ridha dunia akhirat, ulun lawan sambian sabarataan. Jikalau dalam penyampaian ini terdapat kesalahan, kekurangan, kekhilafan atau yang kada cocok, kada sependapat lain sebagainya, minta halal, minta ridha dunia akhirat kepada sambian sabarataan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disampaikan oleh Sidin yang membawa acara tadi, pada malam hari ini kita sudah berada memasuki 10 terakhir daripada bulan Rajab. Ada suatu amalan yang bagus bagi kita di 10 terakhir ini, kita perbanyak membaca tasbih. Subhanallahir rauf, Subhanallahir rauf, Subhanallahir rauf. Mudah-mudahan barakat membaca tasbih ini, kita mudah-mudahan kita mendapatkan kecintaan Allah dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal amin. Nah, banyaki bertasbih wae. Subhanallahir rauf. Bujur-bujur membacanya bagamagat. Nah, karena subhanallah tarauf, subhanallah tarauf ya. Subhanallahir rauf. Berapa kali? Saapa kawa. Nah, saapa kawa. Kemudian pada malam hari ini kita berada di malam yang ke-23 daripada bulan Rajab. Oleh karena itu di dalam kitab Senjata Mukmin yang dikarang oleh Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri Al-Arif Billah, seorang wali Allah Subhanahu wa taala, beliau menyampaikan bahwa barang siapa, kata beliau, membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sebanyak 35 kali di hari Jumat terakhir di bulan Rajab. Ini Jumat hadap nih. Ya Allah lah. Nah. Siapa membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ahmad nama Rasulullah yang masyhur di langit. Muhammadur Rasulullah nama Nabi nang masyhur di bumi. Jadi kedua-duanya Ahmad, Muhammad. Nah, itu dibaca 35 kali pada hari Jumat dihadap kinanena. Apabila membacanya ketika khatib itu duduk di atas mimbar khutbah kedua. Nah, Mbak Tuntung mau khutbah duduk kalau Sidin. Bilal membaca sholawat, ya kah? Nah, kita baca itu Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali. Nah, barang siapa jar Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri Al-Arif Billah membaca itu 35 kali di Jumat terakhir di bulan Rajab, maka insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keberkahan kepada rizkinya, yaitu insya Allah duitnya setahunan itu di kantongnya kada putus-putusnya. Nah, itu boy, supaya berduit terus laki pian, beberkat duit, kada sampai habis duit. Nah, ada sampai habis, ini ada nang habis lalu duit ya kalau lah. Nah, 5.000-an kada besi, ribuan kada besi, 500-an duit pecah banyak.
Nang gana-gana kada bisi. Kenapa? Sawat genting, sawat habis. Nah, ini amalakan nih berkahnya nih. Lalu niatnya apa mengamalkan? Niatnya mengambil berkah. Apa ambil berkahnya? Menyambat ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diingatkan oleh Allah hawa mengamalkan kena. Amin ya rabbal amin. 35 kali baca. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini di dalam Al-Qur'an dijelaskan bahwa diabadikan Allah dalam Al-Qur'an. Kemudian Isra Mi'raj ini adalah mukjizat yang terbesar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah Al-Qur'an. Mukjizat Nabi Muhammad yang pertama Al-Quranul Karim. Yang kedua Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Tidak ada seorang Nabi dan Rasul selain Nabi Muhammad SAW yang di Isra Mi'rajkan. Alhamdulillah kita berisi Nabi Muhammad SAW. Dari Nabi Adam sampai Nabi Isa itu kadang-kadang Isra Mi'rajnya. Nah kita ini berisi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat cinta Nabi Muhammad dan kita pun berusaha untuk mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita berusaha untuk selalu mengingatkan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara pertama perbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Orang yang bersalawat kepada orang yang disalawati yaitu rohnya langsung terhubung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini Bapak Ibu berataan amunnya kita ini hari-hari supaya ada hubungan lawan Nabi, banyak bersalawat lawan Nabi. Itu kita ini langsung roh kita ini langsung terhubung lawan rohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini pertama beliau ketika mendapatkan ujian dan cobaan oleh Allah begitu sangat luar biasa. Pertama apa? Pertama adalah yaitu paman beliau yang bernama Abu Thalib itu meninggal dunia, wafat. Orang yang senantiasa menjaga Nabi Muhammad, mencintai Nabi Muhammad, memelihara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika orang-orang kafir Quraisy itu hendak membinasa Nabi, hendak menyakiti Nabi, hendak membunuh bahkan lawan Nabi, kebuhannya itu kada wani lawan Abu Thalib. Oleh karena itu pada malam hari ini ulun ingin menyampaikan apa yang tertulis di dalam kitab Datu Kita Kalampayan. Di dalam kitab Datu Kita Kalampayan Tuhfatur Ragibin bahwasanya barang siapa yang menyatakan paman Nabi Abu Thalib itu kafir, maka orang yang menyatakan itu yang kafir. Nah, hati-hati pian. Karena di TV ulun semalam ada mendengar seorang dai ceramah ya kan di TV Trans TV kalau ada salah menyatakan bahwa paman Nabi Abu Thalib aja kafir. Oh, itu kafir langsung itu. Ya kayak itu Pak, bilanya kita ini nyambat orang kafir. Ya kalau lah dalam kitab Datu Kita Kalampayan kalau kita menyambat orang itu kafir, ternyata orang itu kada terbukti kekafirannya, maka kita yang kafir. Yang kada bersyahadat tuh Busiah menyambati orang kafir, Allah kafir nih jar. Mati
Nah, itu mati kada Islam itu. Mati kafir. Nah, jadi berhati-hati kita nih pian nyambati orang bungol toh ya juga. Bungol nih jar. Ya kalau lah. Hati-hati juga itu. Nah, jadi dalam kitab Datu Kita Kelampayan, paman Nabi Abu Talib itu beriman di dalam batin sidin lawan Nabi. Di dalam hati sidin ini Abu Talib itu beriman, bersyahadat sidin. Bersyahadat sidin. Imbah kenapa? Jadi kada bersyahadat di hadapan Nabi, berislam di hadapan Nabi karena menjaga akan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam merasuki lawan babuhan-babuhan kafir. Jadi babuhan kafir itu kada wani. Bahkan paman Nabi Abu Talib itu berucap, kalau babuhan ikam buhan kafirai hendak membinasa kemanakanku, Muhammad itu langkahi mayatku dulu. Nah, jadi waktu itu nang jagau itu siapa? Paman Nabi. Jadi kada nang waninya. Paman Nabi meninggal, orang nang dicintai, ya lah, orang nang disayangi. Kita tuh orang nang kita cintai, orang nang kita sayangi meninggal, kayak apa perasaan? Ya kalau lah, mama kita meninggal, abah kita meninggal dunia, orang nang kita cintai, orang nang kita sayangi, sawat kada menangis juga ya kalau lah. Pasti kita ada kesedihan, ada kedukacitaan. Bahkan di tahun itu setelah paman Nabi meninggal, bini sidin pulang meninggal. Orang nang senantiasa kurang lebih 24 tahun berumah tangga lawan Nabi, Sayyidah Khadijah berumah tangga lawan Nabi kurang lebih 24 tahun. Tidak pernah Sayyidah Khadijah itu menyakiti bini sidin itu kada pernah. Sayyidah Khadijah menyakiti hati Nabi itu kada pernah. Ayo pian bayangkan tuh Bu 24 tahun berisi anak 6 ikung, 7 dengan Mariatul Qibtiyah ya kah? 24 tahun Nabi Muhammad lawan Sayyidah Khadijah. Ujar Nabi, tidak pernah Sayyidah Khadijah itu menyakiti hatiku, tidak pernah. Ini seminggu 4 kali. Seminggu 4 kali. Ya kalau pakalahe. Seminggu 4 kali, berarti 3 hari ya pray. Ayo Bu. Ini Sayyidah Khadijah Bu. Manakibnya sering kita baca, manakibnya sering kita sampaikan, kita dengarkan, tetapi tujuan kita membaca manakib itu kadang-kadang nang salah. Baca manakib Sayyidah Khadijah nak sugih Pak. Oh lain. Lain Bu. Membaca manakib Sayyidah Khadijah bukan itu tujuannya, lain hendak sugih lain, jangan. Munnya kada sugih-sugih malah tahutang ya Pak. Harau dustainya ya. Ya kalau jadi hati-hati niat kita. Hati-hati niat kita. Baca manakib Sayyidah Khadijah apa? Membaca manakib wali-wali apa? Menumbuhkan katawaduan di dalam hati. Oh nang kaini pang sifat wali ya kalau lah. Oh nang kaini pang sejarah kehidupan wali. Oh nang kaini pang sejarah kehidupan Sayyidah Khadijah lawan Nabi Muhammad 24 tahun kurang lebih berumah tangga, kada pernah Sayyidah Khadijah menyakiti hati Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita boleh. Mudah-mudahan doakan kami Bu. Mudah-mudahan menjadi laki, menjadi suami nang soleh, bisa melaksanakan kewajiban sekemampuan. Nah kayak itu Bu. Kemudian pian juga ibu-ibu beratan mudah-mudahan menjadi istri nang solehah. Kiapa bini nang solehah? Mun laki kada bagawi 3 hari didoakan, ya Allah
Laki ulun 3 hari kada singgawian sudah ya Allah. Beri rezeki ya Allah, mudahkan ya Allah. Nah. Rahmat turun baik. Ya Allah, rahmat. Nya ngaran remote di tangan sidin tuh sarah aja baik. Ya Allah. Nang ampun remote tuh di tangan sidin. Mun jar Allah hujan. Mun jar Allah panas. Mun jar Allah panas dingin hawanya. Panas dingin. Naung. Nah. Jadi kita hendak maitihi gawian Allah nih nyaman aja. Belenya hujan, Allah nurunakan hujan. Jadi jangan dibahas ini. Jangan dibahas, jangan diprotes. Kada boleh. Kada boleh. Hujan 2-3 hari semingguan hujan berdiam aja. Berdoa aja mudah-mudahan menjadi hujan yang berkah. Amin ya rabbal alamin. Ini kada hujan terus jar. Nah. Hujan terus jar. Secara belajar ilmu tauhid tuh ngarannya membahas, memprotes lawan Tuhan. Hujan terus jar. Embah itu panas pulang, panas benar jar. Jadi jar Allah nih ini panas salah, ini hujan salah juga. Jadi ini kayak apa kalau kita syukuri aja, kita nikmati. Amunnya kita di rumah tuh Pak lah, remote nih nah di tangan kita, Bu, remote di tangan pian Bu, tasarah pian aja ya kalau hendak melihat ikatan cinta kah? Nah, wah, rame Bu anu Pak, binian ikatan cinta, didustainya sepale. Nah, terus ada pian ya kalau micek nah hendak apa? Karena remote di tangan pian. Nah ini hujan panasnya aturan Allah. Nah remote-nya tangan sidin hujan. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wafat meninggal dunia. Bertambah lagi kesedihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, sebagai hambanya yang selalu bertawakal kepada Allah, percaya dan yakin kepada Allah bahwa semuanya ini adalah ujian, cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj, pertama Isra. Isra itu adalah usriya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu asra ay usriya. Nabi Muhammad itu dijalankan. Nabi Muhammad dijalankan. Nah, secara pelajaran tauhid, kalau ada yang dijalankan, berarti ada yang menjalankan. Setiap hujan itu turun, ada yang menghujani. Ya kalau ampih hujan, ada nama ampihinya. Siapa? Allah Ta'ala. Jadi Nabi Muhammad ini dijalankan. Siapa yang menjalankan? Allah. Nah, ini kita ambil sini Pak.
kita mulai rumah tadi kamari itu Isra ngaranna. Berjalan. Tapi di dalam pengambilan tauhidnya kita mulai rumah, kita itu dijalankan oleh Allah sampai ke musalla ini. Nah berarti kita ini Isra dijalankan minal bait ilal musalla. Ya Allah. Nah mulai rumah ke langgar, mulai rumah ke masjid, itu dijalankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain kita nang kawa berjalan, kita ini dijalankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pengrasaan demikian. Kita merasa kita ini dijalankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urija ila sama'is sabi'ah ila sidratil muntaha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimi'ratkan ay urija ila sama'is sabi'ah. Nabi Muhammad itu dinaikkan. Nah kata-katanya dinaikkan. Nabi Muhammad dinaikkan dari langit pertama sampai langit ketujuh, dinaikkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti ada nang menaikkan. Ya kalau malah dinaikkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari langit pertama sampai langit ketujuh sampai mustawa sampai ke sidratil muntaha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seberataan adalah mengandung pelajaran yang luar biasa. Lawan kita berataan intisari daripada Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu oleh-olehnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa salat 5 waktu dalam sehari semalaman. Asalnya 50 waktu. Nah, 5 waktu sembahyang. Barakat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajkan, kita mendapatkan oleh-oleh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan sholat 5 waktu ini bisa menjadi kebutuhan kawan kita. Mudah-mudahan sholat 5 waktu ini bisa kita jaga, kita pelihara untuk mengerjakannya. Jangan sampai sholat 5 waktu ini kita tinggalkan dengan sengaja. Kenapa? Karena sholat 5 waktu ini adalah perjuangan Nabi Muhammad SAW yang asalnya 50 waktu sembahyang, lalu diminta oleh Nabiullah Musa kepada Nabi Muhammad untuk minta keringanan, sisa 5 waktu sembahyang. Kata Nabi Musa, wahai kekasihku Muhammad, naik lagi minta keringanan kepada Allah. Kada sanggup umat pian nang 5 waktu ini kada sanggup. Ujar Nabi Muhammad SAW dalam hadis beliau. Ujar Nabi apa? Kada Musa, biar aku terima yang 5 waktu sembahyang ini untuk diriku, untuk keluargaku, untuk sahabatku, untuk seluruh umatku, kata Rasulullah, ila yaumil kiamah, sampai hari kiamat. Aku jar Nabi sopan lagi bebulik minta keringanan to. Nah, 9 kali sudah. Jakanya Nabi benaik lagi sekali pas 10 wae habis. Bisa kada ada langgar nih kada? Ya kalau kada ada langgar nih. Ada persembahyangan. Nah kita bersyukur alhamdulillah sisa 5 waktu aja lagi. Jakanya 50. Ada apa-apa lagi kita. Nya 50 ada apa-apa lagi. Nyembah tuntong sewaktu ya kalau pena hendak apakah ajan pulang. Nah alhamdulillah benar 5 waktu nih.
Jadi 5 waktu ini nah kita jaga, kita pelihara. Sholat 5 waktu. Di dalam fikih disebutkan bahwa sholat itu secara lugat, secara bahasa artinya adalah doa. Doa. Banyak doa-doa di dalam sembahyang ya kalau lah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dan seterusnya ya kalau terakhirnya apa doanya? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Oh itu secara hakikat doa. Doa. Apa doanya? Lillahi rabbil alamin. Berdoa apa? Kita manggawe sembahyang, manggawe sholat ini mudah-mudahan ikhlas semata-mata karena Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala. Kada karena nang lain. Sembahyang kada karena bini. Ya kalau lah. Nah sembahyang kada karena anak. Sembahyang kada karena kuitan. Sembahyang kada karena mintuha. Mintuha bailang berdua. Asalnya kada sembahyang lalu. Umpamane mbah datang mintuha, nang pituang mintuhane penyembahyang orangna. Ya kalau lah pas ada mintuha, hendak kada sembahyang jadi dalam hatinya nih. Hendak kada sembahyang jar. Kalau disambat mintuha ada sembahyang, nah berarti sembahyangnya tuh gara-gara mintuha, kada karena Allah subhanahu wa ta'ala. Nah jadi itu doa adana. Nah apalagi banyak Rabbighfirli warhamni wajuburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah itu di dalam kita sembahyang doa. Kemudian sembahyang secara istilah. Sembahyang secara istilah itu apa? Yaitu as-salatu muftatahatun bitakbir wa muhtatimatun bitaslim bisyurutin makhsusatin. Sembahyang itu adalah muftatahatun, diawali, dibuka bitakbir dengan takbiratul ihram. Wa muhtatimatun, dan sembahyang itu disudahi dengan salam. Bisyurutin maksusah, dengan syarat-syarat yang ditentukan. Nah jadi kita malam hari ini mudah-mudahan sampai jawabannya hujan kada kubulik ya Allah. Nah ini pas nih. Nah sembahyang ini kehendak Allah dah. Masalahnya bilanya kada hujan, kada tuntung. Jadi pas saja hujan ampeh kena tuntung juga kita. Nah ini penting sembahyang nih Pak. Awwalu ma yuhasabu 'alail abdu yaumal qiyamah shalah. Awal-awal nang dihisab kena hari kiamat adalah masalah sembahyang. Awal-awal dihisab ini ditakuni sembahyang. Kita kada ditakuni dulu Pak, puasa kada ditakuni. Bahaji berapa kali? Kada ditakuni. Ba umroh berapa kali? Kada ditakuni. Bajakat setahun berapa triliun kada ditakuni. Nah, nang ditakuni apa? Sembahyang apa kada? Nah, itu awal-awal nang dihisab. Nah, jadi kita ini ada sedikit apa ngaranna kepedulian, memperhatikan masalah sembahyang 5 waktu. Sembahyang 5 waktu itu ada 13 rukun. Berapa? 13 rukun. Kira-kira 13 nih tuntung kalau lah. Nah, anggap setengah jam. Belinya sejam jam 12 toh. Ini jam mulun nih jam 11 sudah. Jam pian Bang? Jam berapa? Jam 11 kurang. Ulun kurang juga. Belinya jam 12 berarti sejam.
Nah, kita sembahyang itu mesti menyempurnakan syarat dan rukunnya. Nah, rukunnya sembahyang itu 13. Rukun sembahyang 13. Kemudian 13 ini dibagi 3 rukunnya. Ada rukun kalbi 1, niat. Yang kedua rukun fi'li. Berapa? Tuh 7. 7 tambah 1 8. Kemudian rukun kauli 5. 8 tambah 5 13. Nah 13 olah. Nah kita membahas 3 ini nah. Mudahan jangan tadoh lah harinya. Belinya tadoh, ampihan lah. Nah ini penting Bu Ai. Babinian, lalakian kita ini penting. Mengkaji rukun sembahyang ini penting. Yang pertama dulu rukun kalbi 1, niat. Kita misalnya sembahyang dilanggar di musalla nih nah. Sembahyang subuh. Ini niat nih. Niat andaknya di dalam hati, lain di montong. Kalau ini sahajaku sembahyang fardu subuh 2 rakaat, mengikut imam fardu karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah itu lain niat. Lain niat itu ngarannya diucapkan. Nah ngaran niat di dalam hati. Apabila mandak niat ketika takbiratul ihram, qasad ta'rat ta'yin, kusembahyangkan fardu zuhur. Ketika apa? Ketika takbiratul ihram, bujur-bujur niat kita. Apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar ini sembahyang. Sembahyang apa? Sembahyang subuh. Jangan kena Allahu Akbar belum bermasak. Nah, berarti sembahyangnya belum bermasak. Berarti kada sembahyang. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar bukan niat sembahyang yang dipasang, tapi hendak ke pasar sungsung. Berarti kada sembahyang subuh, berarti ke pasar. Nah, ini hati-hati niat kita sembahyang baik bujur-bujur. Nah, Allahu Akbar. Bujur-bujur nih. Sembahyang apa kita? Sembahyang subuh, sembahyang zuhur, sembahyang isya. Itu niat di dalam hati. Nah bujur-bujur niat kita nih, hati-hati lah. Nah kemudian yang kedua rukun fi'li 7. Rukun fi'li 7. Napa rukun fi'li? Pertama berdiri betul. Berdiri betul itu berdirinya lurus. Terkecuali dasar bungkuk kayak ini orangnya. Ya kalau lah amunnya orangan normal aja kada boleh kayak ini. Atau kayak ini kada boleh juga. Lurus, tegak, ma'alif. Ya kalau lah orang sembahyang itu kan alif. Kalau alif apa? Alif Ahmad berdiri. Nah tegak, berdiri betul. Kada kawa berdiri berduduk. Berduduknya kayak apa guru? Terserah pian. Kayak apa hendak bersila. Apa aja lah. Hendak bersila boleh. Allahu Akbar. Bersila. Bersila kada kawa aja kancang pinggang. Pian kayak apa nyaman. Bunjur. Allahu Akbar. Anu kada kawa bunjur aja lintuhut sakit asam urat. Mak kayak apa nyaman pian. Anu betal berduduk aja gini nyaman dar. Kayak ini. Ayah, ambil abdolnya ya kalau lah kayak ini. Anu kada kawa kayak ini misalnya pulang. Kalau kada kawa nih. Anu berabah senyaman berabah. Allahu Akbar. Berabah kayak ini kada kawa behereng nyaman behereng. Allahu Akbar. Behereng kada kawa berabah kada kawa berarti harap. Allahu Akbar.
memprotes lah Allah Ta'ala kira-kira? Ada. Berduduk kada kawa, berdiri kada kawa, pakai kursi kada kawa, badabah kada kawa, behereng kada kawa, sarabataan kada kawa. Bolehlah kada sembahyang? Kada boleh. Kenapa jadi kada boleh guru? Akal masih ada aja. Lawan bini pinando aja lagi. Mana kayak apa jar? Bayi syarat tay. Kayak apa bayi syarat? Bayi syarat mata. Nah. Ingatakan gitu sembahyang. Kada kawal lagi bayi syarat kedua jar. Bayi syarat kada kawal lagi. Hati. Hati. Hati kada kawal lagi guru jar. Hati. Jadi kada ada alasan mau kada sembahyang. Hadis Nabi, as-salatu imaduddin, sembahyang itu tiang agama. Siapa menegakkan mendirikan sembahyang, dia menegakkan agamanya, meluruskan agamanya, membenarkannya itu agama Islam. Wa man tarakaha, siapa meninggalkan sembahyang 5 waktu bersengaja, faqad hadamaddin, dia meruntuh, merusak kesempurnaan agamanya sendiri. Artinya apa? Orang yang kada sembahyang 5 waktu, Islamnya tuh kada sempurna dan diragukan itu. Na'udzubillahi min. Nah sudah tuh kayak itu caranya tuh sembahyang tuh. Bebas nang kaya apa aja pian. Nang kaya apa nyaman. Nak berabah, nak beti harap kah kada apa juga. Kada apa. Kalau pang misalnya beti harap nih bu ya Tuhan kada boleh beti harap. Dicari cara, cari jalan nang kaya apa. Anu ya aku satakok kada kawal lagi sembahyang. Nang satakok nang mana? Batis kuy. Kada duanya kada kawal lagi. Lagi gagah bang. Lagi gagah pakai juga pang. Oh. Nah, berdiri betul, Pak. Jadi berdiri betul ini kiblat sanakolah. Pertama berdiri betul. Berdiri betul ini tegak berdiri. Batisnya, Bang. Batis itu menghadap kiblat. Jadi batis itu rata kayaknya. Batis itu sejengkal. Anggap sekilan. Kilanan seorang aja, jangan kilanan orang. Dan kada usah diukur-ukur, dikira-kira. Kalau misalnya sembahyang sini udah ukur. Dikira-kira aja nah. Antara ujung-ujung jari ini menghadap kiblat. Jari batis menghadap kiblat. Jangan sembahyang nih bebarang aja. Kayak ini sembahyang. Ini ke situ, ini ke situ. Nah ini nek. Hati-hati batisnya. Sejengkal sedang aja. Jangan juga no. Memantangan anu ini mau umpatin tuh luas nih. Mau umpatin ini apa? Kalau di gipak kawan betes sabah. Nah sedang aja. Nah. Adab tuh kan kasihan kawannya kalau. Kasihan kawan lah. Ya ini nyaman. Ya kalau lah. Nah. Mun sajadah tagana kada apa-apa, jangan seumpat, bawa sajadah lebar bana misalnya lah. Mulai sini ke sini, engka itu nah. Nyampun ku juga sajadah nih jar. Ibu jura nyampun pian. Nah. Batis lurus, ya Allah menghadap kiblat. Kemudian dada menghadap kiblat. Waktu sembahyang tuh 3 kiblat kita. Pertama kiblat, dada mengarah kiblat. Ada boleh kayak ini sembahyang? Oh, boleh ke situ. Ini dada menghadap kiblat. Nah, kemudian apa lagi? Mata menghadap kiblat. Di mana kiblat mata?
di pasahapan. Ini pasahapan kita di situ berarti mata sembahyang di pasahapan. Allahu Akbar. Mata kita ke sini. Jangan Allahu Akbar. Nah tadi ambang samlan ya. Nah, tahu orang datang tuh tahu. Orang datang tuh tahu. Berarti matanya tuh kemana? Ke sana kemari. Nah hadis Nabi, ujar Nabi dalam hadisnya hendak melihat orang sembahyang. Ya kah? Orang nang pencuri di dalam sembahyang. Siapa? Orang yang ketika sembahyang matanya ke sana kemari. Allahu Akbar. Nah, hanyar pulang mau kena Mama Ahmad tuh jar. Nah, ya hanyar pulang tapihnya tuh jar. Nah, ya Allah. Nanti hati-hati sembahyang nih, Allahu Akbar. Nah, itu Bu. Jadi mata ke pasahapan. Jangan ke wadah orang jangan. Ini adab kita sembahyang. Jadi sembahyang ini kan dianggap biasa. Sembahyang ini luar biasa hubungan kita lawan Allah. Nah bujur-bujur kita menghadap kiblat. Hati kita, kiblat hati kemana? Ke Allah. Jadi sembahyang tuh kiblatnya 3. Dada menghadap kiblat, mata ke pasahapan, hati mengingat Allah. Nah kayak apa mengingat Allah dalam sembahyang? Memandang rahmat dan kebaikan Allah. Kita kawa berdiri rahmat Allah. Kawa ruku rahmat Allah, kawa itidal rahmat Allah, kawa sujud rahmat Allah, sampai kita salam itu adalah rahmat Allah atau yang disebut dengan fi'lullah atau yang disebut dengan perbuatan Allah. Artinya apa? Lain gawian kita. Lain gawian kita lain. Jadi orang sembahyang itu apa? Menyaksikan, melihat gawian Allah nang berbuat. Mudah-mudahan kita menggawi nak itu tuh lah. Nah, makanya beda Pak. Orang mengerja sembahyang lawan mendiriakan tuh beda. Kalau mengerjakan tuh kakanakan bisa bertaan ya Allah lah. Nah mendiriakan bujur-bujur sembahyang ini ngalih pian. Kadanya nyaman, kada segampang-gampang tuh kada. Oh kada gampangan sembahyang itu nang jahirnya aja kita ngalih benar. Berdiri betul. Imbah itu Bang rokok. Rokok. Berdiri betul rokok. Rokok kita kayak Pak. Rokok kita ini tangan kita ini dua telapak tangan kita ini baandak dilintuhut, jangan dilandau. Landauan yang karena Allahu Akbar. Maka aja Nabi sallu kama ra'aitumuni usalli. Turuti aja Nabi nang kayak apa aku sembahyang. Amunnya di sini ini kada mau membati Nabi ini. Nah, maka guru kita Nabi sembahyang. Jadi belinya sembahyang mengikuti di mana dilintuhut kada duanya. Mata kita waktu sujud kemana? Tatap ke pasahapan. Jangan maitihi ngaran tapi hurang. Gajah duduk. Nah. Membacai tapi hurang. Nah, gajah duduk, wadimor jar. PHS. Bah. Nah, itu tuh. Maka ulun ada besi paguruan bian. Ada ulun besi paguruan. Sidin tuh tapih sidin tuh merek sidin tuh kada mau di bawah. Udah mau? Misalnya tapih pian misalnya BHS. Harganya berapa? Variasi ada 900.000. Oh diandak ke bawah. Ya kalau lah. Kenapa guru jadi pian kada mau gitu? Karena jisin kita orang awam nih pasti membaca tapi itu. Wadimor. Nah, belum lagi nang lapisan sana coblos nomor 3. Nah, ya itu ya juga tuh. Lapisan tuh nukar nang kayak ini, Bang. Ini kan berataan partai ada bisi.
Jumahat ini PKS, Jumat kena PAN, Jumat kena Golkar, tarik kena Banteng. Ulun madai lawan pian, baju-baju partai itu jangan dibawa sembahyang. Ulun madai aja, jangan diulah lapisan kah? Kada gurai bajunya kadap juga jagasan lapisan, jangan. Duitnya kada tahu kita, duit siapa? Baakat kadanya nya nukar kada tahu. Nya hati-hati ya. Baju pakaian kita gesan beribadat, nukar baju koko, baju tapih, kopiah, mukena, sajadah, nukar baakat. Nah, nukar sajadah berapa sebuting? 200.000, tukarlah seadanya 200.000. Nang bajualan baakat juga jual, seadanya 200.000 sajadah. Tapih berapa? Tangan 200, tukarlah seadanya tapih tangan 200. Kopiah berapa? 2,5, tukarlah seadanya 2,5. Baras gasan makan berapa serita 10.000, nukar sebalik 200.000. Nah tukarlah seadanya baras, halal. Belanya nukar sajadah, nukar baju, nukar tapih, nukar kopiah kada baakat haram. Di bawah sembahyang kada diterima sembahyangnya. Oh, tuh kada gampang itu pian. Kalau pang kita sudah nukar ambil, kada baakat jangan. Sekecil apapun, maaf ulun. Nukar pisang aja kada baakat, haram pisang nih nah. Abah guru sekumpul dalam manakib sidin, sidin tuh nukar sayur. Abah guru nukar sayur, ternyata ketahuan sidin orang nih kada baakat menjual. Kada baakat. Sidin ambil, sidin bayari, sidin bawa bulik, kada sampai ke rumah dibuang sidin sayurnya. Kenapa? Karena sidin takutan sayur ini yang jaju kita menukar kada baakat itu haram. Kalau barang nang haram masuk ke parut, nah ini. Jadi hati-hati benar nih pian. Nukar pentol, bakat. Pentol 2000-an tuh 20 biji. Ah, cucuk benar. Ah, ada rekonya ka paman. Gorengan. Nyaman ban wadah pian nih pamanai. Makan terus 20 biji pentol nang harga 2000-an 40.000 tambah esnya 2. 40.000 tambah 2 42.000. Imbah tuntung memakan itu nah paman pentol 20 biji 40.000 mana pentolnya aja paman sudah masuk paman nah secara hukum Imam Syafi'i dalam fikih barang nang sah di akad barangnya masih ada. Kalau sudah dalam parut itu kada sah jual belinya. Berarti pian mau nana ke pentol tuh berapa kebiasaan habis 20 biji bayari dulu. Bah ya paman ganasnya nenek 20 biji pentol. Makan di warung, makan apa pian? Makan lalapan, iwak apa? Iwak lele. Minumnya apa? Teh es. Berapa pian makan? Berdua. Datang teh es. Datang iwak lele. Berdua laki bini makan. Nah makan. Makan. Tambah pang paman nasinya sapako. Asi ada lelenya sekong. No, mana makan. Wah nyaman mana makan. Habis tuntung makan. Go minum. Nah paman berapa? Nah itu tambahin lagi. Hati pian nek. Lalu bayar. Berapa paman? Lele berdua makan. Anggap 20.000 sebuah. Berarti 40.000. Tambah TS 2 3.000 6.000 berarti 20.
8.000. 40 berapa? 46 ribu. Nah paman, tukarlah seadanya. Nang mana? Nang kita akad lelenya bergerak di dalam nah. Ada betulang lagi. Jar abah guru sekumpul waktu belajaran di sekumpul belajar fikih. Ujar residen itu kada soh jual belinya. Ini wali nemu ucap nih bay. Lain ulun lain. Abah guru. Jar residen itu nang kita ambil itu haram. Nah ini ngalihnya bu ay, nek. Jadi belinya makan di warung bu ay. Nukan nasi kuning. Makan di situ pian. Ya kalau lah. Misalnya nasi kuning berapa sepiring? 15.000. Banyu teh berapa? 2.000. 17.000. Ambil duitnya. Nacil. Nasi sepiring. Banyu teh berapa? 17.000. Nah ya. Tukar seadanya celah. Nasi lawan banyu. Itu halal. Belenya pian baakat badudi nang dimakan tuh haram. Kenapa? Jual belinya kada sah. Mudah-mudahan Allah memberi hidayah petunjuk lawan kita. Nah, okay. Maka biasa kayak itu nyaman kalau lah. Ya kalau lah makan di warung. Nah, tutoy dulu. Pian suah makan di Ajet lah. Ajet anu Kentucky Al-Jahra. Ada kalau disekumpul bayar bedahulu kada bo? Bayar bedahulu. Itu abah guru tuh melajari sudah. Belenya makan minum di warung bayar bedahulu. Itu abah guru tuh melajari kayak itu sudah. Nah jadi baik ingat kita. Bang guru nang nyaman kayak apa? Andak nyaman dibungkus saja gini. Ada guru ulun anak santai lon bini ulun bayari bedahulu. Anu ulun makan di Wong Solo guru ay. Makan di Wong Solo tuh gampang. Pesan banyu, nasi sudah santai ya dulu. Bilenya sudah ada, hadir makanan kita ke kasir ay. Ulun biasanya kayak itu bilenya makan di Wong Solo tuh nah. Kada rancak juga bang. Ulun bayar dulu. Nah siap, sudah pesan apa nasi goreng misalnya lo lah. Nasi goreng, teh es. Sudah ada di meja, anak ulun, bini ulun, kena makan dulu. Kasir lo bayari. Nomor berapa pak? Tuh nomor 5. 100.000. Nah tukarlah seadanya. Nah halal. Masan apa? Ayam penyet. Oh ayam penyet ya lah. Jus apa? Jus mangga. Hadir kalau? No. Des. Ya Allah lah. Nah imbah tuntung, meja berapa bu? Meja nomor 5. Makannya apa ini? Bakat lah. Hati-hati pian. Nukar minyak di pompang bakat lah. Bakat. Anu nukar minyak lah 50.000. Nah so nomor 1.000. Tukarlah seadanya minyak. Terus sampai kayak itu tuh peguruan nul belajar itu menukar minyak gin bakat. Ini kada mengerti tukang anunya itu sudah ya kalau 50.000 sudah tek. Oh, nang di bawah tuh minyaknya tuh apa ya? Haram. Nah jadi kita nih pak, naudzubillahi min jalik. Mudah-mudahan barakat kita bakumpul nang ini mudah-mudahan membuka pemikiran kita, mudah-mudahan jadi ilmu manfaat lawan kita. Ya kalau lah ada gampangan pian tak pakai nang haram. Ya kalau lah tak makan nang haram. Apalagi ya julun tadi nukar pakaian baju pakaian di bawah sembahyang sah lah. Nah ini yang mengkhawatirkan kita pian. Nah maka sembahyang itu kan suci tempat, suci pakaian, suci badan. Apa nih sedangkah panitia sedang elah biar ya kada tuntung lo boy kada tuntung inggan apa tadi inggan rokok aja berdiri betul rokok banyak lagi kena
Mudah-mudahan kita baik. Nah, mudah-mudahan kita barang satu umat ini menjelaskan masalah sembahyang ini artinya penting ya kalau Ustaz. Penting. Sembahyang. Oh, kayak itu sembahyang. Nah, kayak apa caranya? Belajar ya kita. Ada majelis taklim, buka belajaran fikih. Tahu kita masalah wudu, tahu. Masalah beristinja, tahu. Masalah mandi wajib, tahu. Maka mandi wajib ini nanar ya seminggu tuh parahnya sekali ya. Tapi mandi kada bisa. Malam Ahad aja parai. Malam Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat maginnya ya Allah. Nah, semalaman aja parai. Tapi mandi wajibnya setelah kada bisa. Ayo Bian, bahaya lagi Pak. Mandi wajib kada bisa. Ya kalau maka belinya mandi wajib ini kada bisa, kada soh. Sembahyang haram, baca Quran haram, tawaf di Baitullah haram. Banyak benar penting benar Bian. Jadi mudah-mudahan naik kita berataan ya kah ada majelis-majelis ilmu, majelis taklim. Ayo kita belajar masalah tentang ibadah, masalah fikih. Banyak benar ya kah kekurangan-kekurangan kita. Wabil khusus diri ulun pribadi ulun doakan pian. Mudah-mudahan kita seberataan diistiqomahkan Allah di jalan Allah, di jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di jalannya orang-orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridho ulun dunia akhirat. Lawan pian berataan terima kasih banyak. Salah hilap mohon dimaafkan. Apabila ada talawas ulun minta ridho dunia akhirat dan pian berataan. Mudah-mudahan acara malam hari ini membawa keberkahan dan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan kabul hajat pian berataan, berkah Rasulullah, berkah wali-wali Allah, berkah abah guru kita sekumpul. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, hidup beriman, mati membawa iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah.